Gwaith cyfrinachol oedd yn Rhydymwyn, gan fod arfau cemegol wedi ei gwahardd ers 1925. Doedd felly oedd creu twneli yn y galchfaen i storio'r arfau. Mae rhain yn anferth. Rhwng 1947 a 1959, yn fama oedden nhw'n storio y rhan fwyaf o nwy mwstad y wlad yma, ac roedd hwnnw'n gwbl gyfrinachol. Felly am ryw 12 mlynedd ar ôl yr ail ryfel byd, mi oedd nwy mystard yn y twneli yma. Oedd, yn gwbl gyfrinachol. Gwbl gyfrinachol. Ble dyn ni nawr te? Wel, ddathon ni fewn yn fanna, twnnel Rhif 3, a da ni wedi cerdded cyn bellad o hwnna, a mae'r siambr cyntaf i lawr fforcw, ac wedyn mae yna fwy o siambra i'r chwith o fan hyn. Be 'di'r cafne yma ar y ddwy ochr te, Jo? Fanna oedden nhw'n storio'r nwy mwstad mewn fflasgia. Maen nhw'n llawn dŵr heddiw, ond bryd hynny fysa nhw'n hollol wag. Rheswm pam oedden nhw'n cadw y nwy mwstad mewn fflasgia y fanna oedd pe bai yna rhywfaint ohono fo'n gwllwn. Mae'r nwy hun yn drymach na'r aer. Ac wedyn dyna y theori sut oedd y nwy mwstad yn gweithio yn y rhyfel byd cyntaf, bod nhw'n ffeindio ffordd i fewn i'r fforsydd at y milwyr ynde. Felly, dim ond nwy mwstard oedd yn cael ei storio fan hyn, ie? Ar y pryd yn ystod y rhyfel, ia, ond wedi'r rhyfel ddod i ben, fe ddaeth y milwyr o hyd i stoc o arfau cemegol yn yr Almaen. Ond yn ei canol roedd yna nwy nerfol o'r enw Teiben. Ie. Ac o'na 1 miligram o hwnnw yn ddigon i ladd. Faint wnaethon nhw ddod o hyd i fan hyn? Te, mwy nag 1 miligram? 80 tunnell. 80 tunnell fan O hyn? Teiben, fan hyn, ia. Ia. Chi'n meddwl fydd y twneli yn cael ei defnyddio eto te, unrhyw bryd? Wel, mae yna waith cynnal a chadw yn dal i fynd ymlaen, rhag ofn.